Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң Национальный библиотекада пылтыр хакас тілі кӱнінде наа проект чуртасха кирілген. Ол орындағы чонға пос тілінең диктант пазары. Анда аймах частығ, тоғыстығ, ӱгредігліг паза даа пасха улусха посты сыныхтабызар оңдай пирілген. Пӱӱл «Тӧреен тілім — хакас тілім» аттығ пірге диктантха 53 площадка азылған. Прай 1000 кізі араласхан. Олар саблығ писатель Михаил Еремеевич Кильчичаковтың тоғызынаң алылған ӱзӱкті пасханнар. Анда матлама чиңісчі пол парған Хубачардағы чуртағҷы Татьяна Киштеева. Ол пӱӱл аймах частығ чир-суғҷылар аразында пастағызына араласты. Пістің библиотекада Надежда Николаевна Айошина апарған мероприятиені, и килгеннер Сартых аалдаң, Аршаннар аалдаң, я, Хызыл Чазыдаң полғаннар. И анда и ӱгренҷілер полған, и улуғ частығ кізілер араласхан, мындағ удур-тӧдір кӧріп, хайдағ-да піліс алызып алар оңдай полған. Пірге диктанттың салтары хоостыра ікінҷі орынға турысхан Асхыс аймаандағы Индіркі Тӧӧ аалдағы ӱгретчі Оксана Шулбаева. Ідӧк позының пілізін хомай нимес кӧзіт пирген Ағбан пилтірі аймаандағы Чарков аалның чуртағҷызы Оксана Чистанова. Ол ӱзінҷі орынға турысхан. Позым мин Усть-Таштыптаң, аннаңар уғаа чахсы пілчем Асхыс районының. Позымның тілін уғаа чахсы пілчем, кічігдең ала позымның тілінең чоохтанчам. А диктантты пастағызын пасхам. Хакас тілінең постың пілізін сыныхтааннар учёнайлар, ӱгредіг, культура паза хабарлар таратчаң пірігістернің тоғынҷылары. Хакас телевидениезінің устағҷызы Наталья Табакова ікінҷі орынға турысхан. Ідӧк улуғ частығларның аразында пос тілінең чахсы піліс кӧзіткен хакас писатель, драматург Валентина Шулбаева. Диктант пазарға мин позымның кӱзнетіңне киртінмеем, мин нинҷе-нинҷе чыл тоғынминчам. Анаң че чарир теем, килгем, пасхабыс, хайхап парғам. Залға толдыра чон полған, орын піреелеріне читпин халған. А мин пастағызын пасхам. Уғаа чӱрексінгем, нинҷе-нинҷе чыл тоғынминчатханда чізе. Пӱӱл пірге диктантты ідӧк маңнаныстығ пазыбысханнар ХГУ-ның студенттері паза Кічіг Арбаттағы школаның ӱгренҷілері. Сыйыхтығ орыннарға турысхан олғаннарға тілерҷе постың пілізін узарадарға сертификаттар сыйлалғаннар. Хакас тілінең диктантты чахсы пазыбысханнар ідӧк Россия МВД-зінің линейнай пӧлиинің тоғынҷылары. Оларны пу кӱн ідӧк алынҷа таныхтааннар. Меге ниме, пунктуация, нимелер, правилаларды пілбинчетпіс, хайди искем, иди пасхам. Меге хайди иҷем чоохтаан, хайди исчезің, иди пас. А позым иди правила ӱгренмеен кізі. Ну, там паза чыл пазох пазам, ну, уже тимнен ал пазам, наверное. Хакасияның правительство кнезі 2020 чылны хакас тілінің чылы тіп чарлабысты. Анзы пос тілін хайраллап, тилідерге уламох чахсы хабазар тіп ізеніс пар.